Fakamaau mai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Soana. Sa, kātaki, kātaki, fakamolemole, kae ʻai ke fai mai leva e fononga. Fakamālō atu, ko eni kuo aʻu mai e fefine ʻo e ʻaho ko eni, ko Ane Kamae. ʻEne fānau, ʻene fanga mokopuna ʻuluaki, ʻene fanga mokopuna ua. Ko ia ʻoku ou kole ki he fanga makapuna, ke nau tangutu ki lalo, pea ko e fānau kātaki ke mou kumi ha mou uesia he tafaʻaki, ko e ʻuhinga kae meʻa mai ʻa e houʻeiki. Kapau te mou lava ʻo tangutu ki lalo, ko e fakaʻofoʻofa taha eni. Sane, kole ke fakahoko atu ki he fakafeʻao ʻa e houʻeiki, ke ne meʻa mai. Kātaki pē ke mou, pea mou fakamolemole kae talitali pē ke meʻa mai ʻa e houʻeiki. Fakamālō atu, kuo maau ʻetau, kuo napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa, pea ʻoku ou kole kia Lani Toutai ke ne lava mai ʻo talitali kimoutolu, pea hili ia te tau hoko atu ʻo muimui pē ʻi hoʻomou tēpile, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi laʻi pepa ʻoku kofukofu, ko e kiʻi polokalama pē ia ʻoku fokotuʻutuʻu ke ne tataki kitautolu ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou kole te tau muimui ki ai. ʻOku ou kole kia Soane ke ʻohake ʻa Nukunuka ki muʻa. Mālō, kole leva kia Lani Toutai ko ia e foha lahi ia ʻo ʻOane pea mo Tavake Tupou, ke ne lava mai ʻo talitali kimoutolu, pea ka hili ia te tau hoko atu ki he hokohoko ʻetau kiʻi polokalama ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Houʻeiki, pea mo e kāinga. Talitali lelei kimoutolu, ʻi he Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻAho fakakoloa, ʻaho naʻe fai hono misia, ʻaho naʻe fai hono fakaʻamua. Pea ko ʻetau heni, mo ʻene lea, ko e ʻEiki pē. Fakatapu ki he houʻeiki ʻa Nuku. Fakatapu atu kia Tuita. Haʻa matāpule. Fakatapu ki he faifekau ʻo e Potungāue. Fakatapu atu ki he setuata. Ko ʻana e ngāue. ʻO e fakaʻosi ʻo e taʻu. Fakatapu atu ki he faifekau Moimoi. Pea mei Melipone. Fakatapu ki he haʻa faifekau ʻoku nau ʻi heni. Fakatapu atu ki he fahu. Fahu ko ʻOane. Kae tuku pē ke fai atu ha kiʻi fakamālō. Talitali lelei kimoutolu ko e ʻaho. ʻAho eni naʻe fai hono fakaʻamua. Fai ki ai ʻa e misi. Ka ko ʻetau aʻu mai ki ai, ka ko e moʻoni e lea, ko e ʻEiki ia. Fiefia lahi e fānau. Neongo ʻoku ʻikai ke kakato, misi ʻaki e foʻi taha. Ka mo e fanga mokopuna, ʻaho mahuʻinga. Pea ʻilonga he faʻē ko eni, kui, ʻa e tuʻunga māʻolunga, mo au ki he fāmili. Tuʻunga eni ia naʻe ʻikai ke fai hono ʻamanekina. ʻUhinga ia, ʻaho eni ia, ʻaho pē ʻo e fiefia. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku lava mai ke tau kaungā fiefia, pea mo fakafetaʻi ki he meʻaʻofa ko ē naʻa tau lolotonga lele ai he fā taʻu ko ē. Meʻaʻofa fungani, foaki mai ʻOtua hono ʻAlo, ko Kalaisi, ʻia kitautolu, ʻaho kotoa ʻetau moʻui. Fiefia lahi e fāmili ni ko eni, ko e faʻē ko ē. Naʻe moʻoni e taʻemahino, ʻe toe hoko ia he fāmili ko ē. ʻUhinga ʻa e, fai ʻuhinga houʻeiki, pea mo e kāinga ʻoku ʻi heni ko ha. Ke fakahāhā, ʻo molemole. ʻUhinga ia, ʻE aʻu e kaunanga ko eni ki he tuʻunga taʻu ʻe 90 ʻene moʻui. Ke ʻilo pe toe aʻu ki ai hano kakaua ia ʻe he fāmili ko eni. ʻOku ʻikai ko e 90 ko e fāmili ko eni ʻoku lau. Ka fiefia e fāmili, aʻu ki ai ʻa e faʻē ko eni, ʻa e kui mātā ia ʻo e houa. Pea te malani melie ki he faʻē ni. Ko ʻene, ʻoku ʻikai ke pūlia ki homau kolo. Ko ʻene ko e fefine fiefia. Moʻoni pē lea ia folofola. Ko e taha ʻi misi ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke pule ʻa homau kolo. Ko ʻene ko e fefine fiefia. Fakakakato ʻe ʻene ia ha meʻa pē ʻe hoko. Ko homau kiʻi kolo. Ko e mahino ko e fefine ʻoku ʻikai ke moʻuekina. Ko ʻene, ko ʻene kaveinga folau, ko e fefine fiefia. Tuʻunga ia fakamālō, houʻeiki pea mo e kāinga. Kuo mou lava mai, tuku homou moʻua, ka mou hē. ʻE tau ngāue fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻe nasi ʻaki e fāmili ni, ʻa ia taʻu ʻo tau aʻusia. ʻOku talamonū atu kimoutolu, tau lue atu ki ai, tau aʻusia ʻa e taʻu foʻou, ke mou maʻu ʻa e taʻu ʻoku fonu he kelesi. Ko e kotoa ke tau fononga mei taimi ki ʻitāniti. Leveleva, tuʻa ʻofa. Tau fakamālō kia Langi Toutai ʻi he lea talitali ʻo e efiafi ni. Kimuʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou fie fakahoko atu ko e MC ʻo e efiafi ni, ko e hoa pē au ʻo Langi Toutai. Ko hoku hingoa ko Lalingi Fine Tupou, pea ko e kakai fala ia kia Langi Toutai, pea mo e fāmili ʻo e houʻeiki, pea ko e faifekau foki au ʻa e Siasi Fakataha ʻi ʻAositelēlia, ka lolotonga ʻeku lele mai ki Tonga ni kuo pau ke fai hoku fatongia. Pea ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻe fakamātatuʻa e fatongia ʻo e efiafi ko eni, ʻe hangē naʻa ku ngali fakafaʻahitaha e fatongia, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku mau hūfanga pē ʻi he lotu, fakamolemole ki he houʻeiki. ʻOku ou kole pē ke tau hoko atu pē ʻo fakatatau ki he polokalama, ʻoku ou kole ki he faifekau ke ne fakamolemole, ka ne tataki kitautolu ʻi he efiafi ko eni, ka ne fai hano tāpuekina ʻo ʻene, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he talaʻofa atu kotoa pē kuo kamata atu ai ʻo ouau lotu fakafetaʻi ʻo e 90 taʻu ʻo ʻAne Mafileʻo Tupou ʻo Kolonga Tongatapu. Kau fakafofonga atu ʻEiki Nōpele Nuku, Mama Tuta, Faivala Lotu, kau fakafofonga atu ʻa e Palesiteni ʻo e CC, Sekelitali Lahi Konifelenisi, kau mā ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo e Vāhenga Kolonga. ʻOku mau fiefia ke kau fakataha ʻi he tāpuaki ʻo e ʻaho ni. ʻAtā moʻoku ke fakakakato e fatongia ko eni, talangofua ki he fāmili, koeʻuhi ko e faʻahita ko eni. Muʻa ke fai ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho, ko ʻAne Tupou, ʻAne Mafileʻo Tupou, taha ia e ngaahi faifita ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Naʻe fāʻeleʻi ʻa ʻAne ʻi he ʻaho 13, māhina 12, 1927. Pea ko ʻene lākai eni ko hono taʻu 90. Pea ʻuhinga ia ʻoku tau ʻi heni ai. Te u fie lave atu pē ki he faifita fiefia ko eni, ʻi heʻene puipuituʻa ʻi he siasi, pea mo ʻene lakanga fakalotu, ko e fefine akonaki, ko e tauhi ʻaho mālōlō, ko e failautoki Sāpate mālōlō, mo e ngaahi lakanga kehe. Ko e faifita naʻa ne muʻoʻi ʻaki ʻa e lotu, tauhi hono lakanga fakalotu, ʻo ne aʻu ai ki he lakanga mālōlō. Moʻoni ko e uho ʻene tauhi lotu, ko e faifita ia naʻe ʻapasia ʻOtua. Pea ko e tāpuaki kuo ne aʻusia, ko e ʻaho ni ia, ko ʻene tūʻuta mātuʻa ʻene fononga ʻi hono 90 ʻi he taʻu ko eni. Polokalama ʻuluaki ʻetau lotu, ʻe sukula atu pē himi ko eni, ʻoku ʻiloa pē ko e himi ʻa Māngani. 114 ʻi he folofola himi, ʻe lau atu pē veesi ʻuluaki, ko e kole ki he fānau ke mou tataki mai ke tau hiva kātoa. Fai ʻaki e kamata ʻa e lotu tāpuaki. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahala, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku foki kotoa pē. Ko ia mei he tohi Palōvepi, vahe 31, te u lau mei ai e ngaahi veesi pē ʻo e vahe ko eni. ʻOku ʻi ai pē fili e veesi ko eni, pea mo e potu tohi ko eni, feʻunga pē ia pea mo e talamonū ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā e houʻeiki, pea mo e siasi, fāmili, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ki he vahe ko eni. Ko e vai tefita ʻoku ʻikai te ne maʻu, ko hono mahuʻinga ʻoku hulu ʻi he maka kulakula. Falala kiate ia ʻa e loto ʻo hono husepāniti, ke taukaʻa ʻoku maʻu koloa, ʻikai te ne masiva. Ko hono noʻo vala ko e fai mālohi, pea ʻoku ne fakafefeka hono nima. Talu ai ʻoku ʻikai mate ʻene maama ʻi he pō. ʻOku tuʻu hake ʻa e fānau ʻo nau talamonū ki ai, ko hono husepāniti foki, ʻo ne fakamālō kiate ia ʻo pehē, ʻoku tokolahi e ngaahi ʻofefine kuo fai kita. Ka ko koe, kuo ke hulu ʻiate kinautolu kotoa pē. Ko e matamatalelei ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Ka ko e hoihoifua ko e meʻa ʻāholofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. Tuku hano ʻinasi mei he fua hono nima, ke ne maʻu e fakamālō ʻi he ngaahi matanikolo, ʻi he ngaahi meʻa kuo ne fai. ʻĒmeni. Lotu ke tau fai, ko e ʻuluaki ia e fakaʻapaʻapa pea mo e talamonū ki he faʻē ko eni. Ke ʻuluaki fai e lotu mavahe. Mai 90 taʻu ʻo ʻAne Makile Tupou. Ka hili ko ia te tau fai ʻetau lotu fakalūkufua ʻa e fāmili, pea mo e siasi, pea mo e kāinga kotoa pē ʻoku haʻu ki he fanga ʻeiki ni. Ko ʻetau talamonū ia maʻa e faʻē ko eni. ʻE ʻAne Makile Tupou, ke tāpuakiʻi mai koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke fakaulu mai ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hangai fofonga mai ʻe Sihova kiate koe mo ne ʻatu ʻa e melino. ʻE ʻOtua Māfimafi, pukepuke muʻa ʻa ʻAne Makile Tupou ʻaki hoʻo kelesi lolotonga ʻa e houa kotoa pē ʻo hono ngaahi ʻaho. Kae ʻoua kuo fangailupe hono laʻā, ʻo longonoa ʻa e hohaʻa ʻo e kau vaini, pea huʻi kotoa e felemofafo ʻo e moʻui. Pea ʻi hoʻo ʻaloʻofa ʻe ʻOtua, tuku ā ke ʻoʻona ha nofoʻanga malu, ha mālōlōnga, mo ha ikuʻanga ʻoku melino, mo e ʻAfiona ʻia Sīsū homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e hūfanga malu ʻo e toʻutangata kotoa pē. Ko e ʻOtua ʻo e kamataʻanga, mo e ʻOtua ʻo e ngataʻanga. Ko e Māfimafi ʻo e meʻa fakatupu ʻoku fonu ai e ʻunivēsi. ʻIo, naʻa ke folofola pē ki he ʻikai pea hoko ia. Pea kuo malava ai ʻa e taʻemalava, pea kuo ofi ai ʻa e taumamaʻo. Ko ho huafa Sihova ʻi pē ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua kuo mātuʻaki hiki mai ʻo ʻai kakano ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻImanuela, ko e ʻOtua kuo ʻafio ʻi homau lotolotonga. ʻIo, ko e taʻemālieʻanga ia ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e 90 taʻu ʻo ʻAne Mafileʻo Tupou ʻi he efiafi ni. He kuo ne lau he kau ki pea lau he kau ʻi he faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e Kilisimasi ni. ʻA e faʻahitaʻu fakakalisitiane ʻo e foaki naʻe ʻofa ki he kakai, pea mo e foaki kitautolu ki he ʻOtua. He kuo ne foaki mai ia ke fakamoʻui kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e lotu ia ʻoku mau fakafetaʻi mo hapai atu ki hoto kofu malu ʻo e ʻAfiona. Pea ko e aʻusia ʻe faʻē Fitani ʻi hono taʻu fakatohitapu ko e ʻAfiona. Kuo ne lakai ʻa e ngaahi ʻaho hono taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea kuo ke toe fakakoloa pē he ʻAfiona hono ngū ki he taʻu ʻe 80. Ko e ʻaho ni, ko hono 90 taʻu eni, pea ʻoku mau fakamoʻoni atu ko e ʻAfiona pē. Ko ia ʻoku mau hūfia atu ʻa e faʻē Fitani ʻi he loto houngaʻia mo e fakafetaʻi. Ke ke toe ala mai pē hoto kupu māfimafi ʻo hiki hake ke ne hāʻele atu. Pea ke poupou ʻene taʻetui pukepuke ke ne tuʻu maʻu. Pea ke ngāue mai Laumālie ʻo toe fai hono fakaloto foʻou ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie. ʻOku mau hūfia fakataha atu pea mo e ʻEiki Nōpele ʻa e ʻAfio, Nōpele Nuku kae ʻumaʻā e Seikota mo e Siasi. Fānau pea mo e fanga makapuna kae ʻumaʻā e fakatahaʻeiki ni. Ke ke fakamonūʻia ai pē mo ʻange mo ha ngaahi taʻu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e feilaulau fakafetaʻi ia ʻoku hake atu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fakaʻiloaʻi ʻe he fonua, ʻEiki Nōpele kae ʻumaʻā e Siasi pea mo e fāmili, ha faʻē fita, kuo ne lakai ʻa e monūʻia, pea kuo ne fakakoloa ki he ʻAfiona ʻa e koloʻuto ʻo e moʻui ʻi taimi. ʻOku mau fai fakataha hake ʻa e fāmili, ʻa e fānau, ke nau mamata mei he tō feinga ki he faʻē ko eni, pea mo e hokosia hono taʻu 90. Ko ʻemau lotu ʻOtua, tāpuaki mai, pea ke tāpuaki mai ʻo fakamonūʻia. Tuku ke hoko ʻa e ngaahi ʻaho ʻoku ne fonongaʻia ai, ko ha matapā sioʻata ke ne fakahinohino ʻa e fānau ki he hala fononga ʻo e moʻui ʻapasia ki he ʻAfiona. ʻIlonga kinautolu ʻoku lahi honau ngū, ko e fakamatala ia ʻo e ʻOtua taʻengata. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kamata ni ʻa e lotu fakafetaʻi ko eni ʻoku mau hapai hake. Tuku atu ā ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fai mai ā mei langi na hano fai tāpuekina. ʻEiki Nōpele kae ʻumaʻā e Tuʻi Taha, kau faifekau kotoa pē kae ʻumaʻā e kau taki lotu, sētuata pea mo e siasi kae ʻumaʻā e kau fakaafeʻi ʻeiki ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Tuku ke pehē ʻemau fakafetaʻi pea mo ʻetau talamonū ke ne hoko ko ha faʻē ko e fakakoloa ia ʻo taimi ki taimi. Mau foaki atu ki he ʻAfiona ʻa e faʻē Fitani, pea tuku ke mau mamata mei he tō feiva, meʻa kotoa pē kuo ne fononga mai ai he hala fononga. ʻA e fetaulalo ʻa e ʻAfiona, maʻu ā ʻemau lotu pea mo ʻemau fakafetaʻi, pea ke ʻafio mai ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Ke ʻafio mai ko homau Tuʻi, ka ke fai punou mo ʻapasia ʻemau moʻui. Ko ʻemau lotu ia he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ʻatu mai ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, ʻo hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai he ʻaho ni. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa e kotoa pē. Pea ʻoua naʻa tuku mai ke mau taʻeʻaonga, ka fakahaofi mai mei he sino. He ko hoʻo pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, ʻo taʻengata. Talamonū atu ange, tauange ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻOtua. ʻOtua Fatu. Fakamālō ʻaupito ki he faifekau vaʻinga ʻi he koloa folofola kae ʻumaʻā e tāpuekina ʻo e kaunanga ko eni ʻi he efiafi ni, ke kamata ʻaki ʻa ʻetau kātoanga ʻi he efiafi ni. Tau hoko atu leva ki he hokohoko ʻo e polokalama, pea ʻoku ou kole ki he Nōpele, ʻEiki Nōpele, ke fakamolemole, ka ke fakakoloa ʻa e kātoanga ni ʻaki haʻo meʻa, pea te tau toki hoko atu leva. Mālō ʻaupito. Ko e te u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ki hotau haohaoa ni. Pea fakatapu atu ki he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fakaafeʻi kitautolu ʻi he efiafi ko eni, kia Ane Mafileʻo Tupou. Koeʻuhi ko ʻene aʻusia ʻa e fonongaʻanga ʻo e hala fononga ʻo e toʻutangata ko e hiva ʻo e toʻutangata ki he fonongaʻanga ʻo ha tangata. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻaloʻofa kuo fakakoloaʻaki ʻa e faʻē fita ko ē. Pea ko e kui, ko e tokoua, ko e faʻē, ki he fānau, ki he fāmili, pea mo e fanga mokopuna. Fakatapu atu foki ki he tangataʻeiki faifekau naʻa ne fai hotau fakakoloa, kamata ʻaki e haofaʻanga ko eni. Pea fakatapu atu ki haʻa faifekau ʻoku tau hauʻatea ʻi he efiafi ko eni, ka ko e haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Ko e halanga tāpuaki, pea mo e fakakoloa ʻoku fai ki ai e falala e fonua, kae ʻumaʻā e fāmili ko ia. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Mou tuʻu taimi, koeʻuhi ka mou lava mai he efiafi ko eni, koeʻuhi ke tau maʻu taimi fakataha ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ʻo foaki taimi maʻa e kaunanga ko eni. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻe aʻusia ʻe ha taha ʻa e mohu fakatohitapu, ʻa e 70 taʻu, pea kapau ʻe 80 ʻo 90, ko ʻetau fakafetaʻi pē mo fakamālō. Ko ia ʻe ʻAne, ʻa e fakahohaʻa ʻe fai atu kiate koe. Kātaki fakamolemole pē faifekau, kae ʻumaʻā e fahu, mo kimoutolu kātoa ʻoku mou lava mai he fale ni, ʻi he malumalu ʻo e fale ni he efiafi ni, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo fai ʻe he ʻEiki ka tau ʻinasi ai. Kuo fai ai e fakafetaʻi, pea fai ai e fakamālō. Ko e fakahohaʻa ko eni ʻoku fai atu, ko e fakahohaʻa pē ia ʻi he fiefia, He ʻoku ʻi ai foki ʻetau lea, ʻoku ou fanongo ki he fasi naʻe tātā heni ʻanenai, kapau hē ko e faʻa. Naʻe fai ʻe hono foha lahi ʻe Langitoutai. Ko ʻAne, naʻe ʻiloa ʻAne ʻi homau kolo. Ka misinale, ʻe tāpeʻe ʻAne ʻa e fafangu, ʻe pō ko ia, ʻo aʻu ki he taimi fai misinale. Pe ko ha faʻahinga kātoanga fakafiefia pē ʻi kolo. Ko e fefine eni, naʻa ne hanga ʻo fakamāfanaʻi ko ē ʻa e kolo. He meʻa kotoa pē. Ka mou kātaki fakamolemole. Ko e kiʻi tangata ko eni ʻe taha ne ngalo ʻiate au, ʻoku ou fakatokangaʻi atu. ʻA e fakafofonga Fale Alea Haʻapai. ʻA Veimosa Laifitaka. Fakatapu atu, mālō. Lau mai mei he foʻi oneone ke fakakoloa ke tau kau fakataha he efiafi. Koeʻuhi ka hoko atu e fakahohaʻa. Ka ko e meʻa ia ʻoku fai ai e fiefia ko ē he ʻaho ni. Ko e kiʻi foʻi hiva ko ē naʻa ku fanongo ʻanenai. Matangi hake, matangi hifo, fefaki tū hoku loto. Naʻe pehē ʻeku nofo ko ē ʻo fanongo ʻanenai ki he lea, ki he fefine mohu fiefia. Ko e ʻaho ni ʻAne, ʻikai ke kei lava. Ko e taimi eni ʻoku totonu ke ʻoua toe tangutu ʻa Vili ia mo Langitoutai mo Haikua e fānau. Hoko atu ʻe nautolu ʻa e meʻa ko ē naʻa ke fai. Ka ko ia ʻe ʻAne, ʻeku fiefia ʻi he ʻaho ni. He koeʻuhi ko e fefine ʻa ʻAne. Mei he 1927 ki he 2017. Naʻe ngaahi fakalakalaka e moʻui, naʻe ngaahi hala fononga, naʻe fai ai e fonongaʻanga. Ko e hala ko ē naʻe fou mai ʻa ʻAne, ʻoku ʻikai ko ha hala fononga naʻe faingofua. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ʻo pehē naʻe ha faingatāmaki, ko ha fainga ʻuhinga pehē. Ka ko e anga ʻetau fononga mai, naʻa tau fononga mai ʻi he ngaahi hala, ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻAho ni, faingofua e meʻa kotoa pē. Mei he 27 ki he 37. 37, 47, 57. 70. Kamata ʻaukau hotau vaʻinga ki muli. Haʻu e fakalaka. Langitoutai. Kae ʻumaʻā e toenga e fānau. Ke mou ʻiloʻi mai e hala fononga naʻe fou ʻe ʻAne mei he 37 ki he 60. ʻAho ni, mou maʻu e meʻa kotoa pē homou nima. Faʻē ko eni, feingaʻanga, naʻe faingataʻa. Ka ko e hangē ko e fakakoloa kuo fai ʻe he ʻEiki. Ko e aʻusia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha aʻusia naʻe faingofua. Ko e fiefia ʻoku mou maʻu, ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ko e toe hā ha faʻahinga fakalea ke lava ke fakafiefiaʻi ʻaki homou faʻē he ʻaho ni. He ko e touʻanga naʻa ne fai, kei touʻanga pē ʻAne ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻI he taimi naʻa ne kei ivi lahi ai, ko e ʻaho ni, ʻoku kau ʻa ʻAne ʻi he ngaahi vaasi koula, pe ko e vaasi koula ia motuʻa taha ʻi he falelotu ʻo Kolonga. Kei lava pē taʻu 90 ko eni ʻo fononga mei hono ʻapi ʻi falelotu. He ʻaho ni. ʻAho ʻaneafi naʻa ne ngāueʻaki hono ivi. Ko e ʻaho ni, ʻIlo ʻe Ane ʻa e feituʻu ko ē ke fai ai ʻa e mālōlō. Ko e mālōlōʻanga, hangē ko ia naʻa tau himi ʻanenai. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto ia. Ka naʻe tonu pē sio ia ko ē ʻa Sālesi Uēsilē ki he ʻaukau e ngaahi pēlue, ngaahi loli, ki he vaitafe ko ē ʻoku ui ko e vaitafe Tāmesi. ʻOku ua e ngaahi ngaoha ʻo e veve ko ia. ʻOku hangē ia ko ʻetau nofo ʻo fakakaukaua e anga ʻetau fononga mo e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai mai maʻatautolu. Kau ʻoatu ʻa e talamonū mo e fiefia lahi. Koeʻuhi ʻoku ke maʻu ʻa e taimi, maʻu e fakakaukau lelei, fiefia e fānau, ko e fiefia lahi taha ʻa e fānau ʻoku hoko ʻa Langitāutai mo Poalahi ko e faifekau. Ka haʻu maʻu pē ko e faifekau pē ia siasi. Ka nau pē fakahua e tamaiki ko e faifekau ē. Ko e ʻaho ni, ʻoku toki mahino kiate au ʻa e, ka ko hono hoa ʻoku faifekau. Ka ua ko ia, ʻa e fononga kāinga pē. Ka ko e te lava ē, ko e meʻa te lava ē. Mālō Fine siʻi tali e motuʻa. Ka ko e anga ia fakafaifekau ai pē. Ko hoʻo lotu foki ʻa e, ke ʻi ai ha taha e faifekau ʻo fānau. Ka ko e kuo hā fekasi faifekau, he ko hono mali, mahalo ko hono foha e faifekau. Ka ʻoku ou tui pē hoko pē ʻa e meʻa kotoa ko eni ʻoku kei moʻui pē. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa pē ki he fiefia. Talanoa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Talanoa ki he ngaahi tāpuaki. ʻA ia ko ʻetau ʻinasi he ʻaho ni. ʻOku pehē ʻa e anga ko ē e fakakaukau ʻa e motuʻa ni ki he ʻaho ni. Fiefia, pea fiefia, ʻo fakatatau ki he koloa kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakoloaʻaki hoʻomou kui, hangē ko e fakatapu hoʻomou faʻē. Koeʻuhi ke fakatatau ki he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku foaki maʻana. Ko ʻetau fatongia pē ke fai, ko hono fakafiefia. Ko ia pē ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa lahi atu ki he faifekau Langitāutai, kae ʻumaʻā hono hoa, pea mo e fānau, pea mo e fanga mokopuna. ʻOfa atu kiate kimoutolu kātoa ʻoku mou lava mai he ʻaho ni. Ko e lea ko eni, ko e ui ko e meʻa lea fakafoʻou, ko e toki tope eni polokalama. Ka ʻoku ʻikai ha meʻa foʻou ia ki he motuʻa ni, ko e fiefia, ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ia ai. Pe taha pe ua ha foʻi lea, meʻa pango pē ʻa e motu ʻa tautolu. Ko e ui ka le tama ke tai mai tautolu. Ka ko e ʻaho, tā pē ʻo fakatatau pē ki he anga ʻo e ʻaho. Pehē ʻa e ʻofa atu, ʻofa atu ki he motuʻa kātoa. Mou lava mai he ʻaho ni, koeʻuhi ke tau fakamālō ia e ʻofa ʻa e ʻEiki maʻa e kaunanga ko ē. Lele malanga, tuʻa fai. Mālō ʻaupito ki he ʻEiki Nōpele ʻi he fakakoloa ʻo e fakatahaʻanga ni. ʻAki hoʻo meʻa fakaʻofoʻofa. ʻE moʻoni, ʻe moʻoni. Ko e fakaʻamu pē ia ʻa e fānau, ke ʻoatu ha faingamālie ke ke fakakoloa e fakatahaʻanga ni. ʻOku ou ʻaupito kiate kimoutolu, mo e fakamālō, loto houngaʻia, ʻi hoʻo fakatō ki lalo, ʻi ke fakakoloa ʻa e fakatahaʻanga. Kole ki he setuata ke fakamolemole, ka ne kātaki mai, ne hanga ʻo tāpuekina e meʻatokoni, koeʻuhi ka tau hoko atu leva ʻo maʻu e meʻatokoni. Mālō ʻaupito. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho fakakoloa lahi kuo mau taʻimālie ai. Moʻoni naʻe fai ki ai e ʻamanaki, ʻa e ʻuna pea mo e fakanaʻunaʻu ki he ʻaho ni. Ka ko ʻemau aʻusia ia mo hono fakahoko, tuʻunga ia e fakafetaʻi ko eni. Ko koe pē naʻe fai ia maʻa kimautolu. Mau hā ki langi taʻu ai, pea mau pata ʻi lātuku fakataha mo e fānau ni, he kuo tau honau langi. Kuo fakaaʻu pea fakahoko ʻenau ʻānaua mo ʻenau fakaʻamu. Ke fai e kiʻi maʻali ko eni, taha pē hono kaveinga. Ke fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona he tauhi haohaoa kuo fai maʻa e faʻē fita ko eni, ʻo ne aʻusia e ʻaho taumamaʻo ni. Mau fakafetaʻi kuo mau lākai ʻa e ʻuluaki fatongia fakakoloa ʻo e ʻaho, ko e lotu tāpuaki. ʻIkai ke ngata ai ka kuo mau koloaʻia mei he fakakoloa ʻa e ʻEiki Nōpele ʻo e kolo. ʻE houa ni, ko e fita ʻa ē kuo fai ʻe he fānau ke fakahū ʻaki e ʻaho. Ka mau lotu, ka ʻilo muʻa e ʻEiki Nōpele, fefine ʻo e ʻaho, tangataʻeiki faifekau, ke mau lavengamonū he ʻofa kuo tuku. Tāpuaki muʻa ia ke mālohi ai homau sino, ke mau maʻu ivi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei he kahaʻu. ʻI he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he setuata ʻi he tāpuekina ʻo e meʻatokoni ʻo e efiafi ni. Ko e kole ki he faifekau ke ne fakamolemole ka ne meʻa ki hono tangutuʻanga, ka tau hoko atu leva ki he maʻu ʻo e meʻatokoni. Maʻu e nofonofo ʻetau tēpile. Kapau te mou fakaʻaongaʻi ko e ongo tafaʻaki lōua, ʻoku ʻosi maʻu ai ʻa e meʻatokoni. ʻOku ou kole ke mou tauhi pē ʻa e maʻu, ʻoku lahi ʻaupito ʻa e meʻatokoni. Ko e anga ʻetau founga ʻi he efiafi ni, ko e tēpile muʻa, ʻoku maʻu pē honau sea, ʻe haʻu pē ʻa e kakai tēpile ʻo talitali kinautolu. Ka ko kimoutolu ko ē ʻi he ngaahi tēpile takatakai, ʻoku ou kole ki he fānau mo e fanga makapuna ke nau tatali kinautolu, ʻa e kole ki he kakai, ki he kau fakaake, ke mou meʻa atu ki he tafaʻaki ko ē ʻoku ke ofi ki ai ʻo maʻu ai hoʻo meʻatokoni, kae ke kātaki ʻo foki mai ki hoʻo tēpile, he ko e ʻuhinga ke toe ʻetau polokalama. Kātaki ko e meʻatokoni, ʻoku maʻu pē ki hoʻo fiemālie, pea lava pē ke tau hikinga ʻuluaki, pea ka hili ia, ke tau toe hikinga ua, pea toe hikinga tolu, ʻai pē ke ʻosi ʻa e sino māhani, ē? Ko ia ʻoua te ke hohaʻa, ʻikai ke pehē ke siʻisiʻi e meʻatokoni, maʻu lelei pē, pea ʻoku ou kole atu ke fakamāʻopoʻopo pē ke tau maʻu, ʻoua ʻe ke tau hohaʻa ʻi he maʻu e meʻatokoni. Ka ʻoku ou kole ki he ngaahi tēpile ko ē ʻoku tau potu ki he meʻatokoni, ke nau kamata kinautolu ʻo nau ʻunu atu ʻo maʻu ʻenau meʻatokoni, pea hoko leva, pea toki fakahokohoko mai leva e ngaahi tēpile. Ko ia ʻoku ou kole ki he ngaahi tēpile ko ē ʻi loto ni, kātaki e ngaahi tēpile ko ē ʻi loto ni, ke nau kātaki atu kinautolu ʻo maʻu mai ʻenau meʻatokoni, pea toki hoko leva e ngaahi tēpile ko ē ʻoku tau potu atu ki tuʻa. ʻA ia ko e ʻai ni ʻoku ou fakahā atu, ko e ongo tafaʻaki ʻoku ʻatā lōua pē, ka ke kātaki, ʻalu pē ki he tafaʻaki ʻoku ke ofi ki ai, koeʻuhi ke fakafaingamālie ʻa e fononga. ʻOku ou fakatokangaʻi foki ʻoku ʻi heni ʻa e fakafofonga Fale Alea, pea ʻoku ou kole atu ki he kau fefine ke nau hanga ʻo fakatokangaʻi atu ʻo tokanga atu ki he meʻatokoni, ke fakakoloa ki ai e fakafofonga. Ko e matāpule ʻa e ʻEiki, mālō ʻaupito. Ko ia ʻoku ou kamata, ʻoku ou kole ki he ngaahi tēpile ko ē ʻi loto ni, kātaki ka mou tuʻu leva, ʻo mou kātaki ʻo meʻa atu ki he ngaahi ʻanga, he ongo tafaʻaki ʻo maʻu hoʻomou meʻatokoni, pea foki mai leva ki homou ngaahi tafaʻaki, kae hoko atu leva ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Tēpile ko ē ʻi loto ni, kātaki ke mou kamata kimoutolu, pea hoko atu leva tuʻa pulu tau ofi atu kinautolu ʻi he tēpile. Mālō ʻaupito. Konga ʻuluaki ʻo e meʻatokoni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau tulituli pē ki he taimi, pea ʻoku ou tui pē ʻoku tau ʻaho ʻaupito ʻi he taimi ko ē ʻoku fakatatau ki he polokalama, ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. ʻOku ou fakaʻamu ke fakaʻaongaʻi ʻa e faingamālie ko eni ke fai ha ngaahi talamonū fakafāmili kia ʻAne, pea ʻe kamata pē ia ʻe he fānau, pea mo honau ngaahi fāmili, pea ʻe ʻatā pē ki ha taha ʻo e ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻAne, ke fai haʻane talamonū kia ʻAne. ʻOsi pē ko ia pea te tau hoko atu leva ki he lea ʻa e ongo fāmili, pea ko e lea ʻa e fāmili ʻo e tamai ʻa ʻAne, pea mo ʻene faʻē. Pea ʻosi ko ia pea te tau hoko atu leva ki he keke. Ko u vakai atu kia ʻAne kuo kamata ke ne māfana. Hangē ko e meʻa ʻa e houʻeiki, ko ʻene foʻi ʻilo pē ko e fefine fiefia. Pea hangē ko e hoʻatā ni ʻoku tau tui pē ʻoku maʻu ʻe ʻAne e fiefia, ʻo hangē pē ko kitautolu ʻoku tau ʻi heni ʻi he hoʻatā ni. Ko ia ʻoku ou kole ki he fānau, pea mo e fanga makapuna ko ē ʻo ʻAne, ke nau lava mai ki muʻa ʻo fai haʻanau ngaahi pōpoaki talamonū kia ʻAne, he ʻoku ou tui ʻe ʻikai ke toe lava mai e fanga mokopuna ia ha ʻaho ka hoko ai ha mālōlō ʻa ʻAne. Ka hoko ai e faingamālie ko eni, ko e fuofua faingamālie ke kātoa mai ai e fanga makapuna ʻuluaki ua, mahalo pē mei he tolu. Ka ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi he fakamālō mo e fiefia, ko e ʻasia ʻAne. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa, kole ki he kau fānau ʻa ʻAne, ke nau kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni, ʻo fai ʻenau ngaahi talamonū, ʻoku ou lave pē foki ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau mātuʻaki noa ʻaupito pē nautolu e fānau ko ena ʻa ʻAne noa. Pea ko kinautolu ʻoku noa, mālōlō fakanoa kinautolu. Ko kinautolu ʻoku lava kōnea, pea nau lava mai nautolu ki muʻa ni, ʻo fai ha kiʻi talamonū kia ʻAne, ʻi heʻene aʻusia hono 90 taʻu. Ko ia ʻoku ou kole ke tau kamata leva ʻoua toe fakalōloa. Pea Soana, mou kātaki ʻo mou lava mai, ʻo fai ʻa e pōpoaki fakafāmili kia ʻAne, ʻi he taimi ni ka tau hoko atu leva. ʻOku ou fakatulou heni ki he talamalu ʻo e fonua, ʻa ko eni fakataha ki he Nōpele, Nōpele Nuku, kae pehē foki ki he Tahi mo Haʻa Matāpule. Kae pehē foki heni fakataha ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa faifekau, sētuata, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, ngaahi faʻē, pea mo kimoutolu kotoa pē, pea aʻusia ʻetau fānau, ʻetau fanga mokopuna, kae ʻatā muʻa mo e fefine motuʻa ko eni, ke fai ha manatu melie mo ha talamonū ki he faʻē fika ko eni. ʻOku ne aʻusia hono taʻu 90 taʻu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea mau lau monū, pea mau lau koloa ʻi he tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakakoloa ʻaki ʻa e fefine ko eni. Pea ʻoku mau ongoʻi, ʻoku mau tuʻumālie, pea mau fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea neongo ko kimautolu ko e fānau, ko e fāmili masiva ʻangoʻango, ka ʻoku mau ongoʻi ʻoku mau tuʻumālie ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mau maʻu ha paʻanga ʻi homau nima, ka ʻoku mau maʻu, ka ʻoku mau tuʻumālie ʻi heʻene ʻofa. Ko ia ai tuʻunga ai ʻemau fiefia ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku hounga ki heʻemau moʻui ʻa e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa e kaunanga ko eni. ʻO ne aʻusia ai hono taʻu 90 ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Pea mau lau monū, pea mau lau koloa, pea mau ongoʻi ʻoku mau tuʻumālie homau loto fale masiva. ʻI he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI ai pē ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni. Moʻoni e meʻa ʻa e houʻeiki ʻa Nōpele Nuku. Ko e moʻoni e moʻoni, ko e manatu melie ki he faʻē ko eni. Ko e manatu melie ki he faʻē ko eni, naʻa ne tā ʻi muʻa ʻi he misinale, ʻi he ʻUtulongoaʻa, ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he siasi, ʻi he fonua, ʻi he fāmili. Pea naʻe faʻa fakatalutalo ki he taimi ko ē ʻoku ʻi ai pē ʻeku nuka mo e ngaahi. Naʻa ne fakafofongaʻi pē ia ia ko e kuini ia. ʻI heʻenau kulupu ko ē mo Nukunuka mo Tualau. Pea naʻe ʻi ai ʻene lea naʻe pehē, ko koe te ke toki lava toʻo e kalauni mei he kumi meʻa ni pea te toki lava ʻalu ki muʻa. Ko ia e taha e manatu melie ki he faʻē ko eni. Pea ko e faʻē ko eni ko e faʻē tōkanga moʻoni meʻa ʻa Nuku. He ko e fāmili masiva ʻangoʻango. Naʻe ʻi ʻuta mo tahi. Naʻa ne tangata mo fefine. Ka ko ia ʻoku mau ʻuhinga ki he tangata ia ʻa Nuku. Ko e tōkanga e faʻē ko eni. ʻOku mau fie tangata ai mo mau fiefia ai mo mau fānau mo mau fanga mokopuna. Ko e taha e manatu melie ko eni, ko e fefine māʻuli ia ʻi he siale ʻa e vala. Pea naʻe ʻikai ke ne ngata pē ʻene ngāue ʻi he fonua, naʻe ʻalu ia ki he fonua kotoa pē ʻi Tonga ni. ʻEne ngāue. ʻI he fai fāʻele. Ka ko e tui ko e ngaahi tāpuaki ia mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo aʻusia ʻe ʻAne ʻi he ʻaho ko eni. Pea naʻa ne nima ʻaki ʻa e ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he nima. Naʻa ne faitoʻo ʻa e kakai tokolahi ʻi he ngaahi mahaki pehē ʻa e fefine ko eni. Pea mo e hā pē ha ngaahi meʻa ʻi he fonua pea mo e kakai naʻa ne ʻofa pē. Ko e fefine ko eni ka meʻa mai ʻa Nuku ke ngaohi ʻa e fakakaingofua, ke hono tali e ngaahi tonu fakakaingofua, ke taumafa, ke ʻave ʻa e taumafa ke kuki. Ko e ngāue ʻa e fefine ko eni, ko e faʻē ko eni, naʻa ne tali ko ē pē ke Nuku, ke fakaʻaongaʻi ʻa e talēniti ʻoku ne maʻu, ke taumafa ai e kuki. Ka ko e ongoʻi ʻoku mau fiefia, pea mau lave ai ko e kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa. Pea ko e taha e ngāue ʻaonga ʻa e faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano anga ʻona ia ki ha taha. Naʻa ne moʻui fiefia, pea naʻa ne ʻofa ki he taha kotoa pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mau ʻita ai kimautolu ki ha taha, ʻoku hanga pē ʻe he faʻē ko eni ʻo fufū ʻi homau loto. Naʻa ne feinga ke lelei e meʻa kotoa pē, ʻi homau fanga matāpule, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ke ʻilo ʻe he tangataʻeiki, ka ʻilo ʻe he tangataʻeiki, ko e toki tō atu ia ki tuʻa māmani. Ka ko ia e taha e manatu melie ki he faʻē ko eni, ko e ngaahi ngāue lelei, ko e ngaahi ngāue ʻaonga. Ka ʻoku mau ʻiloʻi fakapapau ʻi heʻemau moʻui, ko e tāpuaki lahi ʻa e ʻOtua kuo ne aʻusia ai, ʻa e ngaahi taʻu, ʻa e taʻu lahi ko eni ʻoku nasi ai. Koeʻuhi pē ko e ngaahi ngāue lelei. Kae, ko ia ai ʻAne, ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate koe mo ho ngāue, ʻi hoʻo anga, ʻi he ʻaho ko ē ʻiate kimautolu. ʻOku mau lava, mau lava ki he fonua muli ʻo ʻofa ai. ʻIkai ke ngāue ʻiate kimautolu ʻi he ʻaho ko ē, ʻa e masiva. Ko ia ai ʻoku mau kona ke mau moʻui mo mau fānau mo fanga mokopuna. He neongo ʻoku ʻikai ke mau kakato heni, ka mau feinga pē ke mau lava mai ke mau tuʻu fakataha, ke mau kau fakataha pea mo Nōpelenuku kae pehē ko e faifekau mo e setuata. Pea mo Nukunuka mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē mei he siale ʻa e vala. ʻI he fakafiefia e kiʻi ʻaho masiva mo e kiʻi ʻaho tuʻa ko eni. ʻE fakalāngilangiʻi ʻaki ho ʻaho. Pea mau fakatauange ke tau fiefia kotoa pē, ka ko e lāngilangi mo e kolōlia ʻe ʻaʻana pē ia ʻe tokotaha ʻoku fai hotau tauhi. Ko ia ai ʻAne ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa lahi kiate koe. Ko au foki te u fakahā atu ki muʻa mo haʻaku laveʻi pē he faʻahinga ʻoku ʻikai ke. Ko au ko e fika ono au ki he fānau ʻa ʻAne, pea ʻoku mau hoa ki he tangata ko Penisimani Tuʻunga mei Lotofoa Haʻapai, pea ʻoku ʻi ai ʻema kiʻi fānau ʻe toko fā, tolu fefine pea mo e taha tangata, pea mo ʻema kiʻi mokopuna ʻe toko fā. Pea mālōlō ai e kiʻi tokotaha kae toe e kiʻi mokopuna ʻe toko tolu. Pea ko ia ai ʻAne ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu homau kiʻi loto fale masiva. ʻA ʻemau ʻofa, ʻa e ʻao, pea mo e fānau, mo e hoa, ʻa e kiʻi mokopuna. ʻA e ʻofa mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate koe. Pea pehē foki ki he ʻOtua, ko ia ʻoku ne mape ia, pea ʻoku ne fakaleveleva he meʻa kotoa pē. Pea tau lave monū ʻi heʻene tauhi mo ʻene ʻofa. Pea tau ʻinasi ai. Pea mau koloaʻia ia. Pea ko ia ai ʻAne ʻoku fie fakafofongaʻi atu ʻemau houngaʻia. ʻO talamonū kiate koe, fakataha pea mo e Saame ia ko e veesi folofola manako pē, ko ʻenau ivi ʻa Sihova ʻe ʻikai ke masiva. Ko ia ʻoku ʻoatu ai. Pehē foki ʻa e fakamālō loto houngaʻia heni kia Lopelino. Pehē foki ʻa e faifekau mo Sētuata, ko e maha, maha haʻa faifekau. Pea mo kimoutolu ko hono kotoa pē, siʻi ngaahi fāmili homau, ʻa kimautolu e fānau, mo honau ngaahi hoa, pea mo honau ngaahi fāmili, naʻe lava mai mei Tonga, pea mo e ngaahi fāmili Tonga ni. ʻI he ngaahi ʻofa mo e ngaahi fepoupouaki naʻa mou fai, ko e fie ʻumaʻumā taha mo e fie fakataha pea mo kimautolu, ʻo tau lavaʻi lelei ai ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Pea mau ongoʻi mau houngaʻia, pea mau ongoʻi mau fiefia, ʻoku hangē pē ʻoku ngali maʻu, tau maʻu ha meʻa, ʻi heʻetau fiefia ko ē ʻi he fepoupou ala mai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu. Pea mo e ngaahi fofongaʻi faʻē, ngaahi fofongaʻi tamai, fānau, fanga makapuna. Kae pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Kae tauange ki he ʻEiki ʻo e Kilisimasi, ke ne fai tāpuekina kimoutolu, pea ke ne ʻinasi kotoa pē ʻi heʻene ʻofa, pea mo e fiefia ʻo e Kilisimasi. Tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Soana he fakafofonga e fānau fika ono. Kapau ʻi he ngaahi fānau, pe ko e mokopuna fānau fika ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima. Pea mou kātaki ʻo lava mai ki muʻa ni ke fai hoʻomou pōpoaki talamonū ki ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaonga ia hoʻomou talamonū ki ai, taimi ko ē ʻe mālōlō ai. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho eni hono faingamālie. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo paki hotau lotolotonga. Tapu Tanuʻa, ki he houʻeiki. Tapu Tāpuekina, ki he ʻOtua Nuʻu, ʻo Tāpuekina. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, maha faifekau. Sētuata, fāmili, kae ʻatā mo ʻoku, kae ʻatā mo ʻoku, kae mo ʻoku talamonū kia Ani. Ko e fefine au, Viliami Tupou, ʻa ia ʻoku ʻiloa, ʻiloa. ʻA tuku hake, naʻe lau pē au. Fakatapu, ko e hipo ana. Kapau, fatongia e siasi. Naʻa ku lele mui ai. Fāmili, muimui pē ia Ani. Ka pē meʻa ko ʻeni ʻoku fai. Muimui pē ia Ani. ʻIkai ngalo ʻiate au ʻa e kui ko eni. Ngaahi tokanga. ʻAlu hake pē, maʻatau sa muimui pē. ʻI he kui ko eni, ko e kui ʻofa. Ko e tōnunga ki he fāmili, fonua, siasi. ʻAne. ʻOatu moku talamonū. Fai ola. ʻĒmeni. Siʻa Kolapa, hono fāmili mei Nuʻusila. Pehē kiate au mo hoa, mo e kiʻi fānau. Hiko mo fai fīnau mo fānau. Kae maʻa siʻi Tuniua mei Nuʻusila. ʻIkai ngalo ʻiate kimautolu. Ko e kui ʻofa. Naʻe ʻofa tatau ki he taha kotoa pē ʻo fanga mokopuna. Teʻeki ke patou ʻuluaki fafangu ha lotu. Ko e taki au. Ko e tala. ʻE taʻofi he tali teʻeki ke kamata. Naʻe kamata ʻi tau. Ka pē ngaahi meʻa fāmili ʻoku fai. Ko e taimi ai. ʻE ke meʻa fonua. ʻAne ʻi he ʻaho ni. Mau fiefia ko ia ko e tuʻunga mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE tau aʻusia e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole atu ki he ongo mokopuna ʻi Faivaola, kia Viliami Tupou Junior kae ʻumaʻā Lahi Toutai Junior. Mou laka mai ki heni ke lau ha veesi folofola maʻane. Ko e meʻa naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e lotu. Ko e kole atu DJ, tā mai e foʻi fasi kae kole kia Faivaola. Ha meʻa ke toe tau ai. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ni ke fakafiefia ai hoʻo faʻē. ʻE ngaahi tōʻonga naʻa ne fai, ka nau ai ko tau pē. Ki hoʻo fīnau, ka pehē ki he fānau. Mou ō mai ki heni, ke mou lau ha veesi lauloto kiate ia, pea ka toki hoko atu. Fakatau atu. Sione 3:16, naʻe ʻofa pehē ʻe he ʻOtua ki māmani, ko ia kotoa pē tui ki ai ke ʻoua naʻa ʻauha ka maʻu moʻui taʻengata. Saame 23, veesi ʻuluaki. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻe ʻikai te masiva. Sēnesi vahe 1, veesi ʻuluaki. ʻI he kamataʻanga naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi langi mo māmani. Siosiua vahe 24, veesi 15. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Sione vahe 3, veesi 16. Naʻe ʻofa pehē ʻe he ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tuʻituʻitai kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha ka maʻu moʻui taʻengata. Saame 151, veesi 7. ʻIkai ke fakamaʻa siʻo peau, pea te u maʻa ko au, pea te u hinehina he sino. kau, ko e fanga noa ʻoku nau lava pē ʻo fakahaaʻi ʻaki ʻenau fiefia, ʻenau lava mai pē ki muʻa ʻo fai ha kiʻi ngaungaue pē ai, neongo he ʻikai ke nau lava lea. Ko e hoko atu leva e talamonū, kae hoko atu ʻetau polokalama. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi talamatangi ʻo e Funafuti. Kae ʻatā mo e finemotuʻa tuʻani ke fakahoko atu ha kiʻi pōpoaki masiva ki he kui ko ʻEne Makeliotuku. Masiva ngutu kātoa leva koe. Ke akonaki au he māfana ʻa e fakafofonga ke fakaʻosi. Faʻē ko e fika tolu ia he fānau ʻa ʻEne Tupou. Ka ʻoatu ko e fakamolemole. Ngaahi fakafōtunga ʻi he ua mo tau mo e finemotuʻa tuʻani. Tuku pē ʻeni ke ʻoatu ʻemau fakamolemole kiate koe. Same manako e fineʻeiki ko eni, ka mai kui ko eni. ʻIkai mahuʻi ʻona tamai, Saame 23 veesi 27. Loto fale masiva, ka ko mau tauhi pē Sihova. ʻOatu e pōpoaki talamonū kiate koe ʻEne. Ke mau ʻEne ʻofa ʻe ke fakafofonga ʻa e ʻofa ʻiate koe. ʻAlu ki mei mai ki mei ka kai. Fakafofonga ʻa e ʻofa mei ʻana ʻo mai ko e fānau. Solomone ka maʻana leka. ʻOku ki pai ʻa koe. ʻIkai ngalo ʻa e ʻofa kiate koe. Kau maka fakataha mo maku. Hapai ange koe ʻe au mahuʻinga koe. Meiate au mo e hoa. Ki fānau. Fai hono totongi koe he ʻaho no kape. ʻOatu e pōpoaki talamonū kiate koe. ʻOfa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke u fiu hono tauhi koe. Neongo e masiva. ʻOku tau tauhi pē Sihova ʻi he tamasiʻi. Mei he Sēsoni mo e hoa, mo e kiʻi foha. Pōpoaki atu kiate koe. Sane mo e hoa, mo e kiʻi mata. ʻOfa kiate koe. Mei he mau faʻē masiva. ʻOfa atu kiate koe. Ka talange ʻEiki ke ne kau ʻiate koe. ʻOatu ha ngaahi ʻaho lahi. Ke ne kei pupulu ʻaki koe. ʻA e folofola moʻoni ʻo tau hao ai he ʻaho ko ē. ʻOfa atu. Lelei ka malata tau. ʻAupito ʻaloʻofa. Helena. ʻAtā muʻa moʻoku ke fai ha kiʻi pōpoaki talamonū ki he faʻē ko ē. Ko e fānau ē, nau ko e nau ko e siale ko e nau feo mo nau ko ia. Ko e fale fatongia. ʻA e kātaki fakamolemole ko ʻoku fai. Ne kātaki ka ʻatā muʻa moʻoku. Ke fai ha kiʻi pōpoaki talamonū ki he faʻē ko ʻEne. Teʻeki fai e pōpoaki talamonū, ko e pōpoaki mo e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa, ko ʻene tauhi kuo fai ki heʻetau moʻui. Kuo lava ke tau aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ko ē. ʻAne, ʻoatu ʻene ʻofa lahi kiate koe. Mālō atu ʻaupito ʻofa kiate koe he fakafofonga ʻo Siale. ʻOku ou kole ke u fakaʻaongaʻi ʻe au e faingamālie ko eni ke u fakafofonga ʻe au ʻa Langi Toutai pea mo hono fāmili, pea mo kinautolu ʻa e fanga tehina, tama tuofefine, ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo lea ʻi he haʻohaʻonga ni. Tuku muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau loto. Fakatapu ki he houʻeiki ʻi Peninuku. Fakatapu ki he fahu. ʻOku ou fakatapu ki he faifekau, tama Tamahoa, pea mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he setuata, tama Haʻakauhua. Fakatapu ki he ongo matāpule tauhi fonua, pehē foki ki he ʻEiki Fakafofonga Fale Alea. Pea mo au ke u fakafofonga atu ʻa Langi Toutai, pea mo kinautolu ʻa e fanga tehina, pea mo e tuofefine siʻisiʻi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo lea ʻi he haʻohaʻonga. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito ʻo kau fakataha pea mo e lotu naʻe taki ʻaki ʻa e kātoanga ni ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tauhi haohaoa ʻo fai pea maʻa e taʻe ko eni, pea ne aʻusia ai ʻa e fuʻu taʻu lahi ko eni, ʻa e taʻu ʻe 90 ʻo ʻene moʻui. Tuku pē muʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻa e fanga kiʻi fakakaukau naʻe ʻuhinga ai ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ki he taʻu ʻe 10 kuo hili, naʻe fai ʻa e fakamanatu ʻo e 80 ʻo ʻAne ʻi he fakaafe fakafāmili pē ʻoku meaʻi pē ʻe houʻeiki ʻa e fakaafe fakaʻositaʻu. Fai ai pē ʻa e hokolotua ʻo e taʻu 80. Pea fai mai ʻa e fononga mo e ʻamanaki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe aʻusia ʻe ʻAne ʻa e taʻu 90. Pea ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ni, pea mo e fakaʻosinga pē ʻo e taʻu kuo hili, fai pē ʻenau ngaahi fepūtalanoaʻaki fakafāmili, mo e fokotuʻu fakakaukau, ko e hā nai ha meʻa ke nau fai, ke fakahaaʻi atu kia ʻAne ʻa e houngaʻia ʻa homau loto, neongo ko au, pea mo e kau fefine ʻoku tānaki mai ki he loto fale ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e mātuʻa tangata, tānaki mai pea mo ia ke fakatokolahi ʻaki ʻa e loto fale ko eni. Ka mau kau mai ki he fāmili ko eni, pea mau kau fakataha ʻi he fakatokangaʻi ʻa e ʻunga ʻo e faʻē ko eni. Pea neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi lahi ke mau feohi ai pea mo Ane, ke mau maʻu ʻa e natula moʻoni ʻo e faʻē ko eni, ka ko e ngaahi taimi nounou ʻoku mau maʻu ʻi he faʻa ʻaʻahi mai, pea mo e ʻaʻahi ʻa Ane ki ʻAositelēlia, ʻoku lava pē ai ke fai ʻa e fakamaʻumaʻuluta ʻo e nofo fakafāmili. ʻI he ʻaho ni, ʻi heʻemau aʻu mai ki he ʻaho ko eni, naʻe fai ʻa e fokotuʻu ʻo e fakakaukau, ʻoku konga tolu ʻa e fokotuʻutuʻu ʻo e fakakaukau ke fai ʻaki ʻa e fakahoungaʻi ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, Tamai Moʻui ʻa e kau manu ko eni. Pea naʻa mau fakakaukau, koeʻuhi hangē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Nōpele, ko e moʻui ʻa Ane, ko e misinale ʻa Kolonga taha, ʻa e koloʻeiki ʻa Kolonga. Pea naʻe fai leva ʻemau fakakaukau fakafāmili pea mo e fānau, ke fai leva, ke mau fai ha tātānaki fakafāmili, ke ʻomai ʻa e kiʻi sēniti ko ia ʻo momoi ia ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ke fakamanatu ʻaki ʻa e 90 taʻu ʻo Ane. ʻIkai ko ia pē, kae fakahā ʻaki ʻi hono ʻilo ʻa homau ngaahi loto ʻi he tauhi haohaoa ʻa e ʻOtua kuo fai mai ʻa Ane. Pea toki fai leva ai ʻa e fakakaukau ke mau lava mai pea mo e fanga mokopuna, pea mo e fānau, ʻo fai ʻa e maʻu meʻatokoni ko eni. ʻI heʻetau tui fakafolofola, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e meʻatokoni, ʻoku fotu ai ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ai ʻa e fakakaukau ko ia, ke mau aʻu mai pea mo e fānau, pea neongo ʻoku ʻikai ke loko mahino ʻa e meʻa lahi ʻi he fetuʻutaki kia Ane, ka ʻi he houngaʻia honau loto, ʻoku mau lava mai pea mo e fānau, mo e fanga makapuna ʻuluaki, mo e fanga makapuna ua, ʻa ia ko ē ʻoku ala lava mei muli, ke mau kau ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakahaaʻi atu kiate koe Ane ʻa e ʻofa, pea mo e houngaʻia lahi ʻaupito, pea mo homau ngaahi loto, ʻi he tōʻonga hangē ko ia kuo meʻa ki ai ʻa e houʻeiki, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ko e fāmili masiva ʻa e fāmili. Ka ko e meʻa ko ē naʻe ʻilo ai, naʻe ʻikai ke nofo pē ʻa Ane ʻo tali pe maʻu haʻane meʻa ke ʻalu ʻo fai ʻaki hono fatongia. Neongo ʻa e masiva ʻa Ane, ko e hā pē meʻa ʻi he fonua, ʻi he siasi ʻoku fai, ʻe muʻomuʻa ʻa Ane ʻo fai ʻa e fatongia te ne ala lava ki he fāmili ko ia. Kiate au, ʻi he anga ʻo e fakamāʻopoʻopo, ʻoku hanga ʻe Ane ʻo fakafōtunga ʻa e fuʻu kelesi lahi ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo fakahā ʻa ʻene masiva, ʻa ia ko e meʻa ʻoku fakafōtunga ʻe Ane ʻa e fonu ngutungutu ʻa ʻene moʻui ʻi he kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea lava ke ne fakafōtunga ʻaki ʻa e loto ko ia ʻa hono fatongia neongo ʻa ʻene masiva. ʻI he ʻaho ni, kuo hiki ʻa e fāmili masiva ko eni ʻo tau ō mai ʻo maʻu meʻatokoni ʻi he fuʻu kelekele fakaʻofoʻofa ko eni. Pea telia naʻa faifai kuo takuʻa ʻemau hikisia, pea tau ʻai hano mai. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻemau fakaʻamu ke fakahū ʻa e ʻofa ʻo e tauhi ʻa e ʻOtua ki he faʻē ko ē. ʻIkai ko ia pē, ka ko ʻemau fakaʻamu ke ʻoua naʻa uesia e ngaahi fāmili, e ngaahi kāinga ʻi he feituʻu tokoni. Kae tuku pē ke fakauesia ʻa e fanga makapuna ʻi heʻenau tātānaki ʻa e kiʻi sēniti ko ē ki he fakahā ʻenau ʻofa ki heʻenau kolo. ʻAnei, ʻoku mau kau fakataha pea mo e punake, ʻEiki, ʻe mau hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho pea mo e pō kotoa, ke fai hono fakahīkihikiʻi mei taimi ki taimi. Fakamālō atu ai ʻi hoʻo tali kimautolu ʻo mau hoʻo fānau. Fakamālō atu ʻi he ʻofa fakafaʻē, fakamālō atu ʻi he meʻa fakaʻofa. Mau fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakaivia koe, ko e hā ʻa e lōloa hoʻo moʻui. Ke ʻoatu pē ʻe he ʻOtua ʻa e nonga, pea mo e fiemālie, pea maʻau, ke hoko ʻaki hoʻo fononga. Mālō ʻa e taʻesīpinga, mālō ʻa e fua kaveinga, ʻo e taʻemuʻa ʻi he fai ʻo e meʻa ʻoku lelei, ʻo e meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, mo e meʻa ʻoku taau ke fakamālōʻia. Ke mau ʻomi ai ʻo taʻesīpinga pē meʻa. Tuku pē muʻa ke ʻa e ʻEiki ʻa e fakakakato atu ʻa e tāpuaki pea mo e ʻofa. Pea pehē foki ki siʻi ngaahi fofonga kotoa pē kuo mou ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ke tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa. Fakamolemole ʻi he lōloa ʻo e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki he anga ʻo e fononga, kae tuku pē muʻa ke fakaʻaongaʻi ʻa e fai manava. Ko ia ʻe pōpoaki pea mo e ʻofa ʻo fakafofonga atu kiate koe ʻAne, ʻAlami Toutai pea mo e fānau ʻe toko ono, pea mo e fanga makapuna ʻe 10. Ko Koloa Lea, mo e fānau ʻe toko tolu, pea mo e fanga makapuna, pea mo hono uaifi. Ko Lavinia, pea mo ʻene fānau ʻe toko fā, pea mo hono husepāniti, pea mo hono fanga makapuna. Pea mo kinautolu kotoa pē, ʻikai ke nau lava ke lea kiate koe ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu, pea mo e fakatauange ki he ʻEiki, ke ne kei pehē ʻa e fakamalumalu mo e faitāpuekina koe ʻi he toenga hoʻo fononga ʻo fakalahi atu kiate koe. Mālō atu. ʻE tau hoko atu leva, kole ke tau hoko leva ki he ouau ʻo e keke kuo ʻosi ʻAne ʻi he talitali. Pea, ia, ko Kata, ko e tokotaha ena ʻoku ne kiʻi kau ko e, ia. Ko e fakamolemole ke toʻo mai e faingamālie ko eni, pea u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki atu he muʻa ni. Kae tuku muʻa ʻa e kiʻi finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu ha kiʻi polokalama, he ko ʻeku kau tama ʻoku nau teuteu ke nau lele ki he kiʻi polokalama ʻe taha ʻoku hoko atu ʻi he 8. Ko ia ai ko e kole fakamolemole ke u tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu ha pōpoaki talamonū kiate koe ʻAne. Happy birthday. Ko hai mo koe kuo ke tā e fuʻu taʻu lahi pehē. Ko e mau meʻa pē ʻoku fai ko e fakaʻamu ke ʻi ai ange ha taimi mo ha kuonga te mau aʻu, pea mau aʻusia e taʻu lahi. Ko e fononga mai pea mo ia. Ko ia he taimi ʻoku toe fakalōloa polokalama. Ko ʻoku ʻikai foki ke totonu ke u tuʻu atu ki muʻa ni. Ka ʻoku ʻi ai ʻeku kau tama heni ʻoku nau ʻuluʻulu motuʻa. Ko au ia ko e mokopuna au ʻo Mele Feifai. Ko e lahi ia ʻia ʻAnau, ʻi faʻē ʻAnau. Ka ko homau ʻuluʻulu motuʻa, ʻa e ʻAne Kata. Ko Petelo, ʻIsitolo, Tōmasi, pea mau kātaki pē Nuku. Mau talu pehē pea nau teke mai kiate au ke lea. Ka ko e Longoteme, Folaha Vaini, ko e foʻi mix pē foʻi tolu ko ia, ko e palepale pō. Ko ia ai, kātaki pē ʻa e meʻa ʻe ko Nuku, kae tuku muʻa ke u fakanounou polokalama. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi tangolunga, pea meʻa mai taʻahine ko e mokopuna ʻo Saiʻula Tahineane, ko ʻUheina. ʻUheina, kātaki ʻo meʻa mai ki loto, pea mo hoʻo tekiteki. Te mau toe fakapale pē mau toe haʻu ko ē mo hoʻo tekiteki. Ko e tekiteki ko eni ʻAne, ko e paʻanga 500. Pea mo e toenga ʻo Kolonga, ʻo lele mai ai ki Vaini, Folaha, Longoteme, ngata mai ki fē, Nukuʻalofa. ʻAlu ai ki Halaliku, feituʻu ko ia ʻo haʻu ai ki Hihifo mo Fefua. Ko ia ai ko e kole fakamolemole naʻa ngali kuo mau tuʻu ʻo maumauʻi e polokalama. Ka ko e ʻuhinga ko e tulituli ki he kiʻi polokalama ʻe taha ʻoku fai ʻanai. Tavasiʻi Tamea, ko e hā ko e fasi ngāue hena, ko e fasi mei Vaini. Ko e fasi pē ʻoku ke pehē ko e ngali mo Vaini ke ʻai mai ia. Ko koe kotoa pē ʻoku ke pehē ʻoku totonu ke ke tuʻu mai ʻi he tauʻolunga ko eni, kātaki fakamolemole, mou lava mai ki loto, tuʻa ʻofa atu. tau foki leva ki heʻetau polokalama. Ko e meʻa leva te tau hoko ki ai he houa ni, ko e puhi ʻe Ane ʻa ʻene keke faiʻaho. Soana, kole leva Soana ke ne haʻu ʻo fai e ui ʻo e ouau ʻo e keke. Ke puhi e keke ko e faʻē fita ko ē, ko Ane Mafiliʻa Tupou. Kole atu ki he fanga mokopuna ke mou fakaofiofi mai, ʻo kole atu kia Ane ke lava mai ki hē ke puhi hono keke. Ka teuteu mai DJ ke ʻosi pē puhi hono keke pea taaʻi mai ʻa e hiva happy birthday. Fakamolemole. Ko e tumuʻaki, ko e keke ʻuluaki, fakalāngilangi ia ʻo e ʻaho. Makamaile taʻu 90 ʻo e faʻē ko eni. Ko e keke ia ʻa e Nōpele, Nōpele Nuku. Pea ko ia ʻa e ʻaho ʻoku, ko Sila. Pea kole atu ki he kau fefine ke mou taaʻi mai ha fasi, kae fakahoko homou fatongia kia Nōpele Nuku. ai pē mo e kiʻi ʻulu mo e kiʻi sio. Ko ia pē. Sai, Hamasi. Ko e kemi hono tolu, ko e kemi ia ʻa e kau, ʻa e faʻahinga tolunga, ʻa ia naʻa ne tuku e tāpuaki, ʻa e faʻē ko eni. Pea ko e kemi hono ʻulu, ko e sila. Tae mai ʻa Fasi. Kātaki mai kau ngāue ʻo tauhi e meʻa ko eni ʻa e faifekau, ko e tonu ke ʻave ki ai. Ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa e tangataʻeiki ʻo Setuata. ʻA ia ko ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e malanga Palositau. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi sila. Tae mai ʻa Fasi. Sai, mālō. Ko e ngataʻanga eni ʻa e fai fatongia. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi foʻi keke fakalangilangi heni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fanga kiʻi foʻi keke heni, ko e teuteu e fānau mo e fakaʻuhinga. Ke fai ʻaki ha fakalaulaunoa pē mo e houngaʻia. Foaki atu ki he faʻē ko eni ko Nukunuka. Ko e faʻē foki ko eni, ko e taha ia he faʻē lelei ko eni. Pea ko e kaungāʻapi lelei ia kia ʻAne. Pea ko ia naʻa ne hanga ʻo tokoniʻi lahi ʻa e faʻē ko eni mo kimautolu, ʻo mau aʻusia ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Ko e Nukunuka, ʻikai ke mau maʻu ha meʻa he mau nima, ke fakahā ʻaki ʻemau houngaʻia mo e ʻofa kiate koe, kae pehē ki he tangataʻeiki ne mamaʻo atu mo e fānau. ʻI he ngaahi tokoni mo e ʻofa ʻe fai kia ʻAne, kae pehē foki kiate kimautolu fānau, ke tau aʻusia e ʻaho ko eni. ʻOfa atu. foki ʻanenai ke ʻatu e foʻi keke ko eni ke ʻai mo tāpati ʻa e efiafi. Tai maʻu fāsiti kalasi ʻaho ko eni ʻanenai, kātaki ʻa taha lava mai maʻu atu ia. Mālō, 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 koloa fai ko e. Pea ko e loto pē ʻanenai, ko e ia, pea mo ʻene ʻofa ki siʻono fāmili, ʻene fāmili faʻē, fānau ʻAvaini, mālō siʻomou lava mai he ʻaho ko eni, ʻo fakalāngilangiʻi e faʻē ko eni. Ka ko ia, ko ia ha meʻa ʻe maʻu he faʻē ko eni. Meʻa mahuʻinga pē ʻetau fiefia, pea mo e ke maʻu e manako. Ko ia ai laka mahata mei he fāmili faʻē ʻanenai mei Vaini, maʻu atu e kata mo e kata fia e kata. Tai maʻu fāsiti. Fakamolemole pē, kapau ʻoku ʻi ai ha fakafofonga mei ʻiate au, taʻefeʻunga mo fakamolemole ange ʻiate au, ko e ngataʻanga pē. Kae kamata ʻo fasi kae hoko atu e fakafiefia. ʻi he taʻe ʻo e fatongia ʻo e fanga mokopuna. Tau hoko atu ki heʻetau polokalama, tau hoko atu ki he polokalama fakafiefia. Ko e tauʻolunga ke kamata ki he tauʻolunga ki he efiafi ni, ko e ngaahi fakafiefia ē, ke fakafiefia ʻa e taʻane, ʻe fakaava pē ia ʻi hono fakahoko. Ko e tauʻolunga ia ʻa ʻAsinate Uasike, ʻi hono fāmili, ko e tau ʻofa ia kiate koe. Tuku pē muʻa ke u fakatulou. Pea tapu mo e meʻa ʻa Nōpele Luku. Talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā e faingamālie ke u puke moʻoku. Ko e kole fakamolemole atu. Naʻa ngali kuo hū mataniu e fai fatongia ʻa e fefine fahu ʻo e ʻaho, ko e tau hua ʻo e ʻaho. ʻAne, happy birthday. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa moʻua mei he funga fā ia. Ko e fakautua pē heni. Ke fai atu ha kiʻi fakalaulau noa mo ha kiʻi fakalau Fisi. Moʻoni pē ʻetau lea Tonga. Ko e ʻaho ni ʻoku matangi vale Seuke. Ko e ʻaho pē ʻo e ika taʻane. ʻIkai ke meʻa ia, meʻa ia ʻe maʻu. Ka tapa e loto ki he ʻatā mo lalofonua. Ka ko e meʻa fakavaleheanga ko e masiva. Ko e teuteu ʻe he fahu pe ko e taumuʻa ia ʻo e ʻaho. Ko hono kiʻi ʻofefine. Fakamolemole kātaki mai ki loto. Ke fai e kiʻi fakameʻi. Ke fakaholo atu pē hoʻo kei laumālie lelei ʻo maʻu ho taʻu 90 ʻi he ʻaho ni, Taumanu Nōpele Nuku. ʻOku ʻi ai hono tuʻuʻanga, ʻoku ʻi ai hono ʻaofi, pea ʻoku ʻi ai hono tekiteki. Ko e paʻanga ʻe 500. ʻAne, ʻoatu pē ke ʻai atu haʻo kiʻi kapaini, mo haʻo foʻi ʻaisikilimi. Hangē ko e lau. Ko e ʻaho ni ia kuo kakapa e loto. Ka fakavaleheanga e masiva. Ko e fasi tauʻolunga ʻo e fefine tauʻolunga. Ko e fasi pē ʻene kui. Mei he matapā ko Fatunga ko Aʻu e fuʻu moli ko Setuʻi. Seuke. Tuku pē ke ʻoatu. Ka fakameʻite ki hoʻo meʻa fuoloa. Ko e fasi ko e funga ʻatele. Moʻoni pē taʻe. Moʻoni pē ʻa e tala ia mei funga fā ua. Seuke, heʻikai ke toe lailau naʻa faifai pea u tatō ki tuʻa pea u tō atu. Tuku pē ke ʻoatu haʻaku salute, Seuisa, mo haʻaku tatau ke fakatoitapu. Leva he malanga kau tatau ai. Teuteu mai ʻenau ngaahi tauʻolunga, ke nau teuteu mai maʻu, pea ʻomai mo hoʻomou ngaahi CD, pe ko e hā ko ē ʻe fasi e tā ki hoʻomou tauʻolunga ki he DJ ke teuteu. e fakafiefia e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ko e ʻapiʻapi e taimi, ka ko e kole atu ki he fanga mokopuna, teuteu mai ko mou maʻu pē tā mai e fasi. Ka kole atu ki he fāmili mo e kāinga ko ʻetau taimi eni. Tā mai e fasi. ʻAlu, ʻalu Pita. Tā e fasi. Vela Kolongatahi. Vela Kolongatahi. Tatali ʻa Faleloa ia ki he taʻu foʻou. ʻi faiva taimi. Mālō. Kole ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono ʻomai. ʻAtā mo mo ke mo, faingamālie ko eni ke makono koloa mo ʻinasi ʻaki au. Ko e muʻa atu ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi langi. ʻI heʻetau ʻofa, tau moʻui ʻo tau toe aʻusia ko e hā koloa ko eni. Tapu ki he nōpele, nōpele Nuku. Tapu ki he faivaʻola ʻo e lotu, ʻi tahi toa matāpule. Tapu ki he faifekau ʻo e vāhenga, ka maha faifekau. Tapu ki he kui ka kuma e faʻē, ʻoʻona e ʻaho. Ka tapu mo ke kau e fiefia e ʻaho. Ka ko e tau ʻiloa ke ʻAne ʻo ʻAne ʻo Tupo. Ina uku e tapu ni. Ka ko kai mau. ʻAne ʻo ʻAne ka mai e fānau. Vai te ke nau lea ki a tahe ko to e lea. ʻAne mea tala mo ula kiate koe. ʻI he hokosia e taʻu ko te aʻu ki ai, ʻe aʻusia koe. Kau kole pē ʻa tāpuaki, ʻe Tamai Hēvani, ʻe te toe ʻohifo pē ʻa taimi. Te fai lasi ko moʻui. ʻA tapu mo mokopuna ʻo Tupou ʻa tau, tatu. Nau fā fakaʻonoa. Te mo mole kui ko eni. Ke ʻilo pē nau nofo mo maʻa mo kui ʻoku. Nau hapai kia koe, hapai kia Tupou. Fai e teo ʻa taimi ko pule ʻa e ʻOtua. ʻE tō siʻi Tupou, mo e tō ʻa pē naʻe tō ē. Ko e tuʻu he taimi ni ʻAne. ʻE toe pē fānau. ʻO hiki leva e hapai ʻa Tupou he taimi ni ʻo fai kia koe. Ka maʻu fānau, fakamokopuna. ʻE ka hale ʻa e feʻunga. Kau pē māfana e ʻaho. ʻO tāpuekina kimoutolu, ngaahi tamai kae ʻumaʻā e fanga faʻē, kau pē ʻaho ko eni. ʻOfa ke mou maʻu ʻa e kau ʻo monūʻia, ʻo fonu kelesiʻia. Ko e lea malanga, kua mai. Kalamasi Visa fakahoko atu ia. Fakamolemole. Ka toki hokohoko atu, ko e fai pē ki he maau, ko e hoko mai pē, hoko mai. Mālō. Yes, yes. Yes, haʻu ko. Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi, fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e faifekau naʻe ʻoʻona e tala moʻoni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakafeʻiloaki kiate koe ʻAne. Mālō ʻofa ʻa e ʻOtua ke maʻu moʻui. Teʻeki ke fai e kiʻi taʻalunga ko eni kuo tomuʻa fakahā atu au mo e ʻuhinga ʻe ki heni. Ko hoku hingoa ko Taʻeloa. Ko e masiva ʻamoʻamo. Ka ko e tuli muli e fai fatongia ʻi he ʻofa. Pea ʻoku ou fakaʻofa atu kiate koe. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua hoʻo maʻu ha tama. ʻOku mau laukau ai homau fāmili ka ko Soana. Ko e ʻuhinga ki heni, ko e tangata ʻoku takaifala ki ai ʻa Soana, ko e tamasiʻi ʻa hoku tuongaʻane. Pea ko e ʻuhinga ki heni, ʻAne, ʻoku ou nofo foki au ki ʻAositelēlia fakataha pē mo Soana. Ka kuo ui au ki he ngāue ʻa e ʻEiki ke ʻalu ki Nomuka. Pea ko e ʻai taʻahine ʻAne, ʻoku ou lele mai pē au mei ʻotu mo muʻa. ʻOku ou fie fai fatongia. Ko e ʻuhi ko e ʻofa ʻia Soana. He ko e fefine fai mateaki, ʻo fai fatongia poto he fāmili ko eni. Soana, ko e taha meʻa ke u maʻu. Ko e masiva ʻamoʻamo. Ka ʻoku ʻikai te ke ngalo ʻiate au. Ko e fanongo ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ʻo fai e fefine ʻo faʻē. Ka neongo Soana ʻoku kakau mai au mei ʻotu mo muʻa. Ka ko e lele mai pē, ko e kiʻi tui takapau ko ē. Pea ʻikai pē ko e kiʻi kahoa ko ē, ʻa e fefine tauʻolunga. ʻAne, ʻikai ke lahi he ko e lele mai mei ʻotu mo muʻa. Ka ko e ʻai pē ia. Ko Viseniti ʻAne ʻoku na ʻume ka ʻo foʻi mā. Ko ia pē, ko e kiʻi hele ko eni Soana fai ai haʻo faʻiteliha. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke u maʻu he ko e fai fatongia ʻi lotu. Pea ko e siʻi lele mai mei ʻotu mo muʻa. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ai ko e laʻi ʻo kau ʻo tata pē. Ko ia ai ʻAne, ʻoku ou fakaʻofa atu kiate koe. Ko e ʻofa atu, mālō ʻaupito, kae fai e kiʻi taʻalunga ko eni. ʻOfa. fakamālō atu ki he tauʻolunga ko eni kuo lava, te tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ʻoku hoko. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko ʻe fakahoko ia ʻe he fānau, pea mo e fanga makapuna ʻo Langitoutai, pea mo e faifekau, ʻa ia ko eni ʻoku fakahohaʻa atu he taimi ni. Mālō ʻaupito, kole atu ki he fānau ke nau lava atu ki lalo. ʻEiki Nōpele Nuku, Tuʻi Tahi, faiva ola he lotu, pea mo e kāinga fanga mokopuna ʻo Nuku pea mei Siale Haivala. ʻOku ou kole ke tuku mai muʻa e faingamālie ko eni, ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e fānau ʻa Langitoutai Tupou, faifekau, pea mo Faifekau Lavini Tupou. Ka kimuʻa ia kimuʻa ke u fakahoko atu au, ko e taha pē au ʻo e fanga tehina ʻo e hoa ʻo Langi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau lele mai pea mei he funga ʻangaʻoku pea mei Vavaʻu ke fai e fatongia, pea fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou ka ko e ʻosiʻosinga mālie eni ʻa e funga ʻangaʻoku, he ko homau loto. Ko e kiʻi fānau ʻa Langi, ko e fānau ʻe toko ono, ʻosi maʻu ʻa e ngaahi hoa, pea ʻi ai mo e fanga mokopuna ʻe toko 10. Fefine Ane, happy birthday to you. Talu ʻa e ʻaho naʻe mali ai ʻa Lavini pea mo Ane, pea mo ʻIsa, pea mo Langi, pea mo ʻemau ʻiloʻi koe ʻo aʻu ki he ʻaho ni naʻa ke hangē pē ha kui kiate kimautolu. Fakamolemole atu Moemoe pea mo e fanga mihikitanga ʻo e fanga kiʻi fānau ko eni, kau kole muʻa heni kia ʻAnau. Fefine ʻAnau, meʻa mai muʻa ʻo huʻi atu ʻa e pale ʻo e fanga mokopuna ʻo Langi, ko e tola ʻe 1000. Ko e fakamālō ia ʻi hoʻo tauhi ʻoku fai he ʻaho kotoa pea maʻa Ane. Pea ʻoua naʻa mou toe ofi kia ʻAnau he efiafi. Now you can stay in a hotel tonight, eh? Mālō, pea ko e kiʻi motuʻi fala ʻoku tuku ʻi lalo, ʻoku foaki atu ia pea maʻa e foha ʻo e tuongaʻane ʻo Ane ko Tēvita Ika Vesa. Mālō muʻa ʻa e fai fatongia he ʻaho ko eni. Fakamolemole tuku ki tafaʻaki, kae ʻunu mai ʻa e kāinga pea mei he funga ʻangaʻoku, Kolomotuʻa, pea mo fē kotoa pē ngaahi feituʻu ʻoku nau haʻu mei ai ʻo fai e fakameʻite maʻa Ane he houa ko eni. Mālō. Kātaki ʻo taaʻi mai muʻa e fasi. Ke tau fiefia. Fakamālō atu ʻaupito ki heʻetau faiva. Tau hoko atu mahalo ko e tauʻolunga fakaʻosi ē, kapau pē ko e ʻata ʻa e tauʻolunga, tauʻolunga fakaʻosi ē. Kei toe pē ngaahi faiva, kae fakahokohoko pē he naʻa mohe fakaʻosi e faiva, ē. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e taha pē fakamokopuna ko Langi ʻo Toutai, pea tuku atu ki heʻene faʻē ke hao fai ʻene kū. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he ʻEiki, Tama Fonua. Fakatapu ki he faifekau, ʻo fai fatongia ʻa Moʻoni. Fakatapu makeni muʻa ki he fefine ʻo e tau finemotuʻa Tuʻani ke fai atu e fatongia ko eni. Fakamolemole pē kau fakahā ki he siua. Ko hoku hingoa ko Taiana Moimoi Fangaki. Pea ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu atu ʻi muʻa ni, ko e taha pē mo fanga mokopuna ʻa Jennifer Tupou Moimoi. Pea mo ʻene fānau, ko Moana ʻOfeina Moimoi, pea mo Tīmote Moimoi. Ke fai pē ha kiʻi fakafiefia atu ki he ʻaho ni ʻa e ko eni. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, ke fakahaaʻi atu ki he kau fakataha pea mo Langi pea pehē Kalavini pea mo e fānau ke tuʻu fakataha ke fiefia fakataha ʻi he ʻaho ni ʻa e ko eni. Pea ko e taha pē eni ʻo e fanga mokopuna fika ua, mokopuna ua te ne fai atu ʻa e kiʻi fakafiefia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi ai pē kiʻi tuʻuʻanga, pea mo e tepitepi, ko e 1000, ʻe foaki atu pē maʻa koe, ke fai atu ha fakalaulaunoa. Tuʻa ʻEiki ʻofa atu. Pea ko e kosi ia. Pea mo toki meʻa, meʻa pē houʻeiki. Pea mo e faifekau, pea mo toe mālōlō lelei. ʻI he efiafi ka tau fakamālō ki he kau faiva, ʻi heʻenau hanga ʻo fakafiefia kitautolu ʻi he pō ko ē, pea mo e teuteu ʻo e fakafiefia ke fai ʻaki ʻa e fakaholo e meʻa ʻa e ʻEiki Nōpele, kae ʻumaʻā foki ʻa e faifekau, pea mo e fahu, mo e toenga ʻo e kau fakaafe ʻi he efiafi ni. Kātaki ka mou pasipasi mai ko ʻetau faiva fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Kapau ʻe talamai toe foʻi taha. Teuteu. Fū! Kātaki ke mou pasipasi mai ko e fakaʻosi ʻo e kāinga ʻo e pō ni. Kimuʻa ke u kole ki he faifekau ke ne lava mai ʻo fakaʻosi e ngāue ʻo e pō ni, kātaki pē faifekau, ka u kole kia Tēvita ke ne haʻu ʻo fai e fakamālō maʻa e fāmili, pea ka hili ia ʻoku ou kole ki he faifekau ke ne lava mai ʻo fakaʻosi e kātoanga ʻo e pō ni. Mālō. ʻAi fakatapu lahi ki he fefine ʻoku tau fakatahataha ai. Malumalu sai koe. ʻIa, ʻia ko e hokosia mo tau 90. ʻE fai muʻa atu tahi ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi maʻu ʻaki. Telia kātoa taha. ʻAi telia kita ko e sōtia fānau. Ka tā mo ko e fakamālō ko eni. Ko tuku mai e langi ko e fāmili. Ko e kakato e ko eni. Ko ia ʻa e lea ia kuo. Ko ia ko e fakamālō. Ko e pele nuku. Ia ko e kei meʻa kuo ai. Ko e kakato e fatongia. Ko e nau ko eni. Ko e fakamolemole atu. Nuku. Ngā ʻoka me nai e. Ka ko lau. Ka fakatūʻuta ʻenau ngaahi faiva mo e talunga mo ʻenau paʻanga. Ko e fakamolemole atu. ʻI faiva ʻenau lele mai mo ia. ʻI fakafiefia ia ka ʻi he ʻaho ko eni. Ko e feʻunga pē ia ko e fefine fiefia pē. Ka neongo, ka pea ke ʻaho. Ka nau ʻosi teuteu pē au ke toki tau pē kau polisi ko eni. Tau kau kūkū fakatu pē. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho kei meʻa kolo atu. Tali. Matangi na fai atu. Ko e fakamolemole atu ki he kāinga kotoa pē. Fakatahataha mai malumalu fale ko eni. Kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou, fai fatongia. Ka ʻalofia. Ko e fakamolemole atu. ʻOtua masiva. Ka tafa ʻoku loto ke maʻu ʻa e feituʻu mo e langi. Ke teke ʻaki ʻa koe. Maumau siʻoku ivi. Ngataʻanga pē. Ka fakatupu muʻa ʻa koe. Kole atu pē muʻa. Tau toʻo pē ha kiʻi niʻihi lelei naʻa tau maʻu ʻa koe. Telia. Tau fononga mo ia. Fakatūʻuta ki he 2018. ʻOfa ke mou maʻu ha ngaahi taʻu fiefia, taʻu monūʻia. ʻA eni ʻoku talamonū atu. Ko e tauange mo e ʻEiki, ke ne kei fetuku ʻa e ngaahi ʻaho, ngaahi uike, mo e ngaahi māhina, mo e ngaahi taʻu ke ta kei fia pē mo koe. ʻIa, kuo fatongia ʻoku tau fakahoko ʻa koe. Ka ʻi ai ha lea moʻua ke fakakakato e fatongia ko eni. Leveleva e malanga fakatatau atu. Loto ke u fakakakato e talangofua ki he kau mei he kāinga ko ia. Pea ko e hoa, fānau. Pea ʻoatu atu e Nōveli, ke ʻi ai ʻa e fakakakato e fatongia kau. Mai talamonū atu, ko e fai atu. ʻOku fiefia pē, fakafofonga atu e Palesiteni, ʻo e kakai lahi ʻo e Siasi, mo e Konifelenisi, ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Ko e vāhenga ʻo e mau talamonū atu ko e aʻusia, ko e tapu. ʻOku ou tui pē, te ke pule fonua pē. Te ke pule fonua pē ʻa e ko e taʻu ni pule ko e taʻu pē ʻalu ai ki he ako, taʻu pē ʻalu, ki he toi heni pē ki he fai. Fatu te ke tolu kotoa pē, ki he faifekau, kae ʻumaʻā e toto, ki he fānau, pē ki he toenga, pē ki he fānau kotoa pē, pē kotoa pē, fāmili. Tau kaosi, ʻe ʻOtua, mau fakafetaʻi atu. Mau moʻoni taha pē, pea mo e talaloto ʻa e ʻaposetolo. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Kau ko e ʻai atu. Mou fiefia. Laumālie ia. Ko e ʻaho ko eni, ko e fiefia, ko e fakamanatu, ko e ʻaho, ko e faifitu ko eni. Pea ʻoku mau ikuna fiefia pē, pea mo e melino, he naʻe kau ai ʻa e ʻAfiona mo kimautolu. Mau kapai ʻaki e ngāue siʻi, mo e vaivai, mo e mau pea. Pea mo e mau talamonū, mo e foanga ʻa e langi, ʻi he kaunanga ko eni. Pea ko e fai tāpuekina fakataha kimautolu mo e Nōveli. Kae ʻumaʻā e Tuʻi Tahi, mo e Vetuanuku, kae ʻumaʻā e Failau ʻa e Lotu, mo Haʻa Matāpule. Ngaahi fāmili kotoa pē, ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē, mau kau ʻi he ʻaho ko eni. Mau lotu pē ke mau mamatu, malu kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Kelesi ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, ʻo taʻe ngata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni, ʻoku fakamālō ki he Nōpele, kae ʻumaʻā ki he faifekau, pea mo e kahu, pea mo e toenga ʻo e kau taki, fakamālō ʻaupito, mo e meʻa.